saṅghañca ādarena namemmahaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārāsi sahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namemmahaṃ. Namakārānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Rājadhāve coradhāve manussadhāve amanussadhāve aggidhāve udakadhāve pisācadhāve kaṇṭakadhāve gandhakadhāve nakkhattadhāve janapadarogadhāve asaddhammadhāve asandiṭṭhidhāve asappurisadhāve caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇi-sappa-dīpe acchataracchasūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi niyāniyabhayadhāve niyāniyarogadhāve niyāniyaupaddavadhāve ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhena sabbadhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tesañcariyaṃ majjhimābhivekambhiyāvakkantaṃ cittaṃ abhinikkhamanaṃ padinacariyaṃ bodhipallaṅke metavicayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajji